Ar Allaye beggúnore kat maijjé sehet ata gorouk, ar ze ze durot asé, hé duror maijjé Allaye koumolla hók bahíbolla Allaye dilor maijjé beggúnore hedayot douk. Toi yíanti uggúa bidiyo sibi dóri aró hotá hoi, ki hotá hoilé, iín de asté age dóri añárar maa boinainde hoiyé de hotá, ar bafainde beggúne hoiyé de hotá, fúinne de hotá. Endilla hañda 1942 ot dóri hañdi hañdi aiyér de hañda. Toi hín añára no fúni, toi ya fúni dua. Fúnile hín ek góre fúnde, ek faijje fúnne dua. Fura duniyar honó maincé, fura Arkanor maincé honó no fúne. Busidong hainde Mondur maincé no fúne, Busidongor ek farar maincé fúnne dua bana. Toi ehónor thaimor maijjé duniyai, zara hañdile duniya agagura fúne. Toi añára hañdedde ínoré daste añára ki goillé gorí faribó de ín murubbi ókkole yó no báfer, elómdare yó no báfer, honíkka yó no báfer. Hañda ín bon hondilla óile goillé óibo de yían. Hañda ín bon goitté ekkán ham asé, fonná foron. Toi zennúa añárar nizor fonná niyolliya Rohingya fonná, ibá zodi fottí zone no foredde óile hañda ín tái zaiboi, zindigi bór táibo. Nosól zetóddin asé, hétoddin hañda ibá táibo. Zetóddin añára zar fonná te no fori, beci dino no laiya, manúic de asté ki óigiyoi, bekuf óigiyoi. Teta háiti háiti, seta háiti háiti, toziya háiti háiti, manúic giyói de añárar eçe alor nuaçe de goru asé diya. Te maille beha ói zagói de, yá añáráre zeto hoó héto beha ói añçi. Dhairek gorur dóilla añára beha ói añçi hétolla. Zodi refuzi aiccé de híya dóri zodi e fonná zodi foittó Rohingya fonná. Etoddine maincé de asté dhaktor bani faittó, hátiyar bana faittó, baade bout kessú gorí faittó, bout kessú gorí faittó, zodi elómdare zodi koumolla zodi báfe zoto, bout kessú gorí faittó. E 8 bosóror maijjé, 7 bosóror maijjé bout kessú gorí faittó. Robot ól ya uradde, Cinatte aní, ikkatte aní, robot ól ín nize baze banai faittó. Toi hétolla añárar hañdani bon goillé añára beggúnottí, juwan bura beggúnottí de asté elóm, nizor elóm fora foribó. Duniyair maijjé honó eén manúic nái de, insán nái de, nizor elóm sára koum nái, sirif illa onora ehón to teknolojir zobana dekíba, sirif e Rohingya koum baade nizor elóm sára asé, há asé, ín foriyar fonná foijjé, híine zar zar faidalla te te gorér, itar loi ite thanathaní, kiyólla fonná uggúa no dúa, itare ite barik, utare ute barik, hétolla barik no óiti, zibá Rohingya fonná asé, híba zodi fori aró añára koumoré zodi no didde óile, fori fuain suaindar aiyédde nosóloré no didde óile, e hañdani ín aró ze zedún hoiyat fo, hétodin fúniba. Ze zetodin hoiyat fai, hétodin endilla hañdani ín fúna foribó. Zetodin nizor fonná nize, juwan bura fuain no fori, hétodin añára uggúa ói no faijjum, honódin híyan uggúa óibar er giya yó nái. Kiyólla zargán, zargán tattí buzá foribó hók de yían. Ar zone hoiyaró hók, yían hók héng hoiyaró añáre buzái no faribó. Añárgán añáttí buzá foribó yían hók de yían hodin buzibó. Zedin elóm foribó, zargán te buzí faribó, hédin íte buzibó de yían hók de yían. Yían sóiyi de yían. Kiyólla fúinna hotá loi aró honódin de giyan ó biccác no aiyé. Zodi fúinna hotá loi biccác zaito buli Kuranore maincé zon zone biccác zaito, ya Kuranore maincé biccác no za. Fúnedde tún biccác za de. Toi zodi Kuranore biccác zaito, yaba no besito, nicár ham no goitto, lagai no dito, sur no goitto, dhahaiti no goitto, e Kuranoré zodi biccác zaito, hétolla fúinna hotá loi aró biccác no za de, yiánolla buli añára daste nizor fonná no foillé, e hañda ibá hoóidde yían. Ze zetóddin ziañta así, hóiyat fai, hétoddin foijjonto hañda iín fúna foribó. Age no fúni de, net no accíl de tolla no fúni de, yar net asé de tolla, zon zone fúni faribá hañda iín. Fottí farat óibo iín mamela. Kiyólla añárattí, añáráre añára no siní. Añáráre añára no siní. Siní de nizoré nize, aññí gom, yían siní de. Ar zonoré, ar zonolla bálai hoó de yían añára no siní, no buzí, no gorí, yían. Añárgán aññí sóiyi, añárgán aññí. Héen hoói aró manúic beggún roigiyé. Hétolla zedún elómdar asé, iíne zodi nizor fonná fori aró zodi koumoré basai no lodde óile, koumoré zodi elóm iín no dedde óile, yían kiyamotor din onorálla beggúnolla dóra, dóra. Zetará gorér Allaye taráre tó basaibó, basaibó. Ze maincé fonnálla ham gorér, ítaráre Allaye hámoké yían tó ekcótot ekcót taráre Allaye basaibó. Ziíne inkar gorér, híinoré Allaye hámoké dóribo. Kiyólla? Honódin no faribó de, honódin no faribó de, koum elóm sára cánti anóni nái, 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 nái. Kuran hádis mis ói zaibói. Te hétolla hoóidde báiyain ól, e gurúfot zedún manúic asó, onorá meérbani gorí burá óti zuan óti nizor fonná foró, bicí din nola, 2 mac, 3 macor maijjé nize baze Kuran hádis ól fori fare, buzí fare, héttot maijjé one sóiyit maijjé aibá de, noóile etóddin sóiyit no aibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.